Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ko min Jallo Mamadou Mouhtar Jallo Mbappa Jamiu, jibinaaɗo ka district Jamiu, sous-préfecture Telire, préfecture Mali, région administrative Labe, d'origine Labe Ɗeppere. Haray ko adii kon fow, tawa miɗo hiwroo jamaa on fow, gooto bee e innde mum e yettoode mum. Jamaa Lagine on fow salminaama, jarnaama, duhiiɗo e suudiiɗo, paykun e mawɗo. Musiɓɓe tedduɓe, haray hewtanii en nokku goo fewndo ɗoo e nder Lagine Konakiri. Avant tout d'abord, je salue tous les Guinéens et Guinéennes. Aujourd'hui, c'est le 17 décembre 2024. La Guinée est arrivée à un moment là où les Guinéens, ils vont commencer à parler la vérité, sinon la Guinée, ça va avoir des problèmes très graves. Mamadi Doumbouya doit quitter le pouvoir avant le 31 décembre 2024. C'est pas moi, Diallo Mbappa, qui a dit ça. C'est lui-même qui avait affirmé, juré qu'il quittera au pouvoir avant le 31 décembre 2024. Il avait juré et affirmé qu'il devait organiser élection libre et transparence avant le 31 décembre 2024. Il a pris le temps suffisant. Le temps suffisant qu'il a pris, lui, avec ses gens, ses ministres, ses gouvernements, le CNT et CNRD, ils ont organisé leur manière pour dérailler, pour qu'ils ne organisent pas élection libre et transparence dans notre pays. Toutes ces années, ils sont en train de signer des contrats pour le minière, pour le fer, et pour diamant, et pour l'or. Leur intérêt personnel pour remplir leurs poches et remplir leurs malfaiteurs qui veut faire la Guinée en faillite. Mais ça va les coûter cher. À partir du 1er janvier 2025, si Mamadi Doumbouya n'a pas laissé, il n'a pas laissé le pouvoir, ce n'est pas parce que moi j'ai entendu, il y a un faux imam qui est de Kankan, il est en train de jurer et parler pour dire que lui, il avait dit, lorsque Umfa mori, il avait dit que Alpha, Mamadi Doumbouya, il va quitter dans 27 jours, que lui, il avait dit qu'il va pas quitter. Ça, tout le monde savait que c'est des travail de fétiche. Nous, on ne va pas reculer. Cette fois-ci, ça sera la dernière chance que Mamadi Doumbouya il peut avoir avant le 31 décembre 2024. Je vous le jure. Si vous voulez que la Guinée va avoir des problèmes, nous aussi, on va pas encore retirer parce que on peut rien faire. Vous voulez massacrer le Guinéen, vous voulez massacrer le Guinéen, vous voulez tuer le Guinéen. Mamadi Doumbouya est devenu, avec son gouvernement, ils sont devenus des rebelles dans notre pays. Ils sont devenus des rebelles. Comme ils sont devenus des rebelles, ils vont avoir ce que les rébellions vont avoir. Ils vont être jugés. Ils sont en train de massacrer le Guinéen. Ils sont en train de tuer le Guinéen. Ils sont en train de kidnapper le Guinéen. Ils sont en train de mafier encore pour qu'il n'y aura pas élection libre et transparence. Ça, c'est une mensonge. On va jamais accepter ça. Jamais, jamais, jamais on va accepter. On n'accepterait pas. On va jamais accepter qu'il n'y aura pas élection libre et transparence dans notre pays. La révolution que Mamadi Doumbouya il veut installer, on va tous être révolutionnaires et on va combattre Mamadi Doumbouya avec ce gouvernement. Tous les bons Guinéens, ils vont être alliés Ils vont être la même ligne pour combattre Mamadi Doumbouya avec ce gouvernement. Les Guinéens, ils n'ont pas eu peur. Amadou Sékou Touré, ce n'est pas Mamadi Doumbouya qu'on peut avoir le peur. Les Guinéens, ils n'ont pas eu peur à Lansana Conté, ce n'est pas Mamadi Doumbouya qu'on peut avoir peur. Les Guinéens, ils n'ont pas eu peur à Dadis Camara, c'est pas à Mamadi Doumbouya que les Guinéens, ils vont avoir peur. Les Guinéens, ils n'ont pas eu peur à Sékouba Konaté, le plus malfaiteur qui a organisé, lui avec Alpha Condé, ils ont organisé la manifestation qui a été liée le 28 septembre et ils ont fui la responsabilité parce qu'ils ont organisé pour raser le pouvoir avec les mains de Dadis Camara et pour qu'il n'y aura pas la démocratie dans notre pays. Ça, c'est Sékouba Konaté avec Alpha Condé qui ont signé accord avec le vieux malfaiteur, mal éduqué, ceux qui sont vers le tribalisme, racisme, le haine qui se trouve à Haute-Guinée. Ça, je vais parler ça très fort. Guinéens et Guinéennes, on va se lever contre Mamadi Doumbouya avec ses clans. Moi, j'ai entendu, il y a un faux imam de Kankan qui a parlé, un grand menteur. Lui, il a dit que Mamadi Doumbouya, il n'a qu'à rester tranquille, il va pas quitter au pouvoir. Qu'il a entendu, les gens ont dit que son gouvernement va terminer le 31 décembre, qu'il ne faut pas qu'il va avoir peur. Toi, même si tu écris avec ton truc là, avec ton truc, tu prends ça, tu vas écrire. Tu vas jamais effacer ce que le bon Dieu a dit que ça va se faire. Tu ne peux pas. Toi, le faux imam là. Tu prends ton truc, tu écris avec. Tu donnes à Mamadi Doumbouya, il va boire. Mamadi Doumbouya, il va jamais être tranquille à partir du 31 décembre s'il a resté au pouvoir parce qu'il a des armes. Et il va regretter pourquoi il a resté, parce que Mamadi Doumbouya, Dieu l'a montré le 1er décembre 2024. Si Mamadi Doumbouya avait de bons conseils, l'organisation qu'ils ont organisée à Zérékoré, ils ont eu plus de 500 morts. Ils ont fait plus de 500 morts. Tuer les gens, les enfants des gens, les femmes, les vieux. Si c'était les gens qui ont des consciences, comme il avait pris le Coran, il a juré devant le monde entier, il va pas trahir. Dieu, il a montré à Mamadi Doumbouya, le décembre que tu as dit est arrivé. Il faut quitter au pouvoir. C'est un message que le bon Dieu a lancé à Mamadi Doumbouya. Mais s'il n'a pas lu ce message, s'il n'a pas compris ce message, il va comprendre le plus mauvais message que Dieu il va lui envoyer. Il a lui envoyé un message pour qu'il puisse comprendre. Et s'il était dormi, qu'il réveille pour savoir, c'est lui qui avait juré qu'il laissera le pouvoir avant le 31 décembre 2024. Dieu l'a montré le 1er janvier 2024. C'est Mamadi Doumbouya avec ses clans. Bah Oury, ministre des Sports, ministre de tous ces ministres, ce sont eux qui ont organisé le Mamaya, tournant, lu le Coran, avec les faux imams, ils ont lu le Coran partout en Guinée. À la fin, le final, ils ont fait ça à Zérékoré. Dieu, il les a montré qu'il n'est pas avec eux. La finale a terminé, le trophée de Mamadi Doumbouya a terminé plus de 500 morts. Ça, c'est le trophée de Mamadi Doumbouya. Plus de 500 morts. Mamadi Doumbouya, il sera jugé à La Haye. Il sera jugé plus que ce qu'ils ont jugé Dadis Camara. Mamadi Doumbouya, avec tous ses gouvernements, ils vont être le responsable des tueries qui a fait à Zérékoré, avec tous ces tueries qui a fait depuis le 5 septembre 2024 jusqu'à aujourd'hui, avec le kidnapping et tout ce qui est vol et casser les maisons des gens, Mamadi Doumbouya avec ce gouvernement, ils vont prendre ses responsabilités. Il prendra leurs responsabilités. Inchallah. Musidɓe tedduɓe, e hino ɗo waakalaaji ɗiɗi. Waakalaaji ɗiɗi wo ko ɗee ɗo laami religion on. Il y a des faux vieux ici là. Ce sont eux, ils ont dit ce sont eux qui ont le dirigeant, le chef des religieux, les deux religions qui a la force en Guinée, le musulman et le chrétien. Les deux, au lieu qu'ils vont appeler tous les imams, tous les papes, ceux qui sont des chrétiens, ceux qui sont des musulmans, au lieu qu'ils vont les appeler, s'asseoir pour dire à Mamadi Doumbouya, attention, le message que tu as vu le 1er décembre 2024, c'est pas un faux message. Il faut laisser le pouvoir. Même le bon Dieu, il ne veut pas que tu vas rester. L'islam est venu pour aider les gens qui n'ont pas la puissance. Mais vous, vous êtes, la Guinée-Conakry aujourd'hui, vous les faux imams, les faux imams que je dis, hein, chacun sait si il est faux imam, parce que tout ce qui prend le Coran, ou bien il montre ses mains pour dire Mamadi Doumbouya, il n'a qu'à faire le pouvoir, il n'a qu'à rester, il n'a qu'à rester, c'est un faux imam. C'est un faux imam. Si c'est un marabout, c'est un faux marabout. Si c'est un saïkou, c'est un faux saïkou. Si c'est un, il a dit à lui-même, il est wali, c'est un faux wali. Il n'a pas quelqu'un qui a de bon cœur, qui est bien musulman, qui va accepter quelqu'un, il jure avec le Coran, après il va lui aider pour refuser ce qu'il avait juré avec le Coran. Message Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya, nous ceux qui sont en train de te parler, laisse le pouvoir, laisse le pouvoir. Prends ça, tu donnes le civil. Le civil, ils vont organiser élection libre et transparence dans 6 mois. À partir du 1er janvier, dans 6 mois, ils vont organiser élection libre et transparence. Mamadi Doumbouya, prends le pouvoir, tu vas donner le civil. Wallahi, si tu n'as pas donné le civil à le pouvoir, tu vas voir ce qui te va arriver. Et vous, ceux qui sont en train de travailler le mine à Guinée-Conakry, vous avez regretté pourquoi vous êtes en train de nous mafier, pourquoi vous êtes en train de financer le mafia, pourquoi vous êtes en train de financer le mauvais, pourquoi vous êtes en train de financer le criminel, pourquoi vous avez financé à Mamadi Doumbouya avec ce gouvernement pour qu'ils vont rester et vous avez volé notre terre, vous avez volé notre or, vous avez volé notre diamant et vous êtes en train de nous voler. Vous voulez installer le ferraille qui va quitter à Zérékoré jusqu'au Conakry dans la mer et plus profond encore, plus loin dans la mer pour faire amener la terre de notre pays. Où vous avez amené cette terre? Vous avez l'amené à Europe, vous avez amené à Asie, vous avez amené à Amérique, vous avez amené à Australie, vous avez amené partout. Mais vous ne voulez pas que les Guinéens vont être bien. Vous avez regretté pourquoi vous êtes en train de le faire. Wallahi, on va vous arrêter et on va annuler tous ces contrats. On va annuler tous ces contrats. Vous avez regretté pourquoi vous êtes en train d'aider Mamadi Doumbouya. Vous avez regretté parce que s'il y avait la démocratie, vous pouvez travailler pour toute la vie. Vous travaillez, vous faites les usines dans notre pays. Nous aussi, on a besoin que notre gens, ils vont avoir le travail dans notre pays. On ne veut plus que les Guinéens vont sortir en Guinée pour aller ailleurs et chercher quelque chose à manger. Ils ont tout dans leur pays. On est fatigué de ça. On est fatigué de ça. 17 décembre 2024, Diallo Mbappa Diami. Je vais revenir pour faire deuxième message. Musidɓe julɓe, immoɗen, daroɗen, jondiren julɗe. O yii ɓe, ɓee ɗoo, ko oo ɗoo, oo mo waare ndaneere ɗoo, nduu waandu ɗoo, ko nduu wi'etee Imaamu Saliou Camara. Nduu ɗoo, waɗundu ɗoo kufunun wa'ukun wasta e woni, mi anndaa ko honno couleur mun wa'i, waɗi ɗoo kurwa. Ko oo ɗoo kañun kadi laamii chrétien ɓe ɓen e nder Lagine Conakry. Ko ɓee ɗoo ko religion ji ɗiɗi ɓuri jaalaade e nder Lagine, chrétien e musulman. Chrétien ɓe ɓen hiɓe jogii à peu près wano 5%. Musulman on no jogii 95%. Hay huunde alaa ko pratika e fii lislaamu ko woni kon e nder la Guinée Conakry. Ɓe hendike lislaamu on, ɓe jiiɓitii, ɓe hendike jamaa on, ɓe jiiɓitii. Almaamiiɓe woni fenooɓe, almaamiiɓe bonɓe ɓen ngoy mi woni wowlude fii mun. Kala annduɗo tawaaka e ɓen booɓe, mi wowlaali fii on ɗon. Ko sifa wano Saliou Camara en, e bandiiji ɗi wonɗi yeeɓude kaamiluuje du'ano Mamadi Doumbouya, maa du'ano Dansa Kourouma, maa clanji maɓɓe ɗin, maa Bawuri en fii yo ɓe kontin ɓe laamoo en tataara ko e hoore wargol yimɓe men, ɓe wara boobooɓe men ɓen, kidnapa yimɓe ɓen, wara ɓe. Honto Foniké Menguè woni? Honto Billo Bah woni? Honto Habib Marwan woni? Honto ɓe kidnapaaɓe fow woni? Goɗɗo anndaa ittiri yimɓe kidnapaaɓe hakkunde militaire, police, gendarme. Goɗɗo anndaa ittiri kidnapaaɓe. Goɗɗo suusataa wowlude la Guinée. Journaliste fus alaa hannde kadi. Journaliste ɓen fof kala mo wowlaali ko tata hara Mamadi Doumbouya en no yiɗi, gouvernement makko on no yiɗi, on ɗon on ɓe nanngay mo, ɓe piya mo, ɓe wara mo, maa ɗum ɓe waɗa mo kala ko ɓe faala. 21e siècle, 21e siècle wonɗen. Haa jooni ko piya wara woni la Guinée. C'est dommage. Diallo Mara Moutar Diallo Mafa Diami. On va se lever nous tous pour dire départ de Mamadi Doumbouya. Rappelons-nous tous, il y a une grande manifestation à Paris le 28 décembre 2024. Tout le monde est invité. Très bien. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mi arta ɗo toujours mi hiwro jama on, gooto be innde mum e yettoode mum. Hiɗon anndi fewndo ɗo ɓerɗe men ɗen, en fof men ɓerɗe men ɗen, enen yimɓe moƴƴuɓe ɓen fof. Enen yimɓe moƴƴuɓe ɓen fof, ko kellannooɓe ɓen Mamadi Doumbouya le 5 septembre 2024. En fof men hannde hiɗen ninsi, hiɗen maapi, hiɗen aani ko honno ɗum ɗo kañum kadi yawtirta e hoore men. Wayri enen, gila nde ma la Guinée wi'a la Guinée, wonuɓe laamaade en ɓen fof ko maapundeeji woni en e wontande, ko anndeeji woni en e wontande. En hinƴii seeɗa fewndo Laasana Konte, hinƴuɗen seeɗa. Gila nde ma ɗum en waawaali hinƴude kadi. Dadis Camara kañum kadi faalano en hinƴu. Kono o ronki waawde waɗude, o ronki waawde waɗde ko o faalaa kon fii no hinƴiren. E hino ɓee ɗoo ayɓe men kadi ɓe arti, maninkaaɓe no haɓɓitii ko kamɓe tun laamotoo la Guinée. Maninkaaɓe, raciste ɓe, heeneeɓe, bavardeerɓe ɓe, maamayankooɓe. Hiɓe haɓɓitii ko kamɓe tun laamotoo la Guinée. Kala wonɗo woo wonɗo, si tawi wonii laamoto, tawi wonii hinaa kamɓe, haray yo leydi ndin bonu. Mi nanay woɓɓe no wi'a ɗoo wondema wo Alpha Condé no waɗi rébellion, himo hedde Sigi, himo hedde Zérékoré, maa himo hedde ɗaa. Ɗum fof ko penaale non. Ko kamɓe woni wowlude ɗum, fii tun yo wonu, fii yo enen sikkaaɓe hulay ɓen, fii en hulu, wota en jaɓu ɗum. Alpha Condé aduna laamitotaako la Guinée. Si hewtii ɗon, la Guinée feccete pecce pecce. Alpha Condé laamitotaako la Guinée. Problème sakkitiiɗo ɗoo on, o problème on, o fof gila nde ma fewndo Dadis Camara, fof neene e baaba on ko Alpha Condé. Neene e baaba on ko Alpha Condé. Alpha Condé ko mo hersataa, mo alaa jikke. Keefeero geddo Alla woni geddo. Keefeero geddo woni Alpha Condé. Keefeero geddo. Wondude e Sékouba Konaté. Heeferaaɓe. Musiɓɓe tedduɓe, hewtii ka la Guinée faamondiree. Sabannde makko dernière on ni, ɗum ɗoo wonata dernière fois hiɗen yaafanoo ɓee heeferaaɓe. Ko en dartoto ɓe. Ka rewetee woo, ka rewtetee woo. Ko maa dartoɗen ɓe. Ɓe haɓɓitike ko maa piiren, piiriden e maɓɓe, yo musiɓɓe. Ɓe haɓɓitike ko maa piiren, piiriden. Piiren maayooɓe maaya, wuurooɓe wuura, la Guinée hettoo. Maa ɗum so tawi wonii la Guinée hettotaako, hetten Fuuta, laamanoɗen hoore men, wonanen hoore men. Wota en ndaaru fii en jogaaki maire ɓadiiɗo en ɗon. Hiɗen waawi beebinde ɓe haa hetten maire on. Hiɗen waawi paacinde ɓe haa heddoɗen maire on. Hiɗen waawi amude e maɓɓe haa hendoɗen maire on. Si en yaarii ɓawre ɓawre. Si en yaarii ɓawre ɓawre. Ɓee ko faalaaɓe en mulude nii bonna fii men. Jooni ko neene gootooɓe men ɓen, ɓe jibindinaɗen nokku ngootu, wonduɗen ɓuri duuɓi guluuji guluuji 10. Ɓuri duuɓi guluuji guluuji ɗi goɗɗo e men anndaa ittiri ɗin duuɓi. Ko ɓen ɓe woni e yahude ɓe yeetooɓe wondema wo wonaa, wo ɓen ɗon, wo wonaa ɓe Fulɓe. Ko yo ɓe noddu hoore maɓɓe Jalunkeeɓe. Wonaa dey Jalunkeeɓe kadi fii hara ko sifa Jalunkeeɓe wonduɗen ɓen ka men, ko jaa ko lunketeeɓe. Yo ɓe jaɓu wonde lunketeeɓe, kono hara ɓe jaɓaali wondude e men enen Fulɓe ɓen. Yo ɓe jaɓu wonde lunketeeɓe. C'est-à-dire ko yo ɓe wallu ɓe haa ɓe lunkoo en, enen e kamɓe kadi ɓe mooɓondira yo ɓe lunkoo ɓe kamɓe kadi. Si tawii wonii Maninkaajo jaɓaali Kisiijo laamoo, Maninkaajo jaɓaali Toomaajo laamoo, Maninkaajo jaɓaali Naluujo laamoo, Maninkaajo jaɓaali Berseejo laamoo, Maninkaajo jaɓaali Koñaakaajo laamoo, Maninkaajo jaɓaali Jaakankeejo laamoo, Maninkaajo jaɓaali Piiri Jalunkeejo laamoo, Maninkaajo jaɓaali Pullo laamoo. Ko honno Maninkaajo jaɓirta jaa lunkeejo laamoo? Ko onon anndi ko honto fokkintinɗon. Kono menen, wallaahi, si Allaahu Laamiiɗo on jaɓii, wayri hiɗon sikkude hari menen men hulay on, men anndinay on, men hulataa on, men ɗenƴotaako on. Si men foppu men maayay, wonɓe yaasi ɓen artay wonta Lagine. Hannde, hannde, Fulɓe Fuuta wonɓe yaasi ɓen, maa Gineyenɓe wonɓe yaasi ɓen, si ɓe peesindiraali e wonɓe Lagine ɓen, ko seeɗa wonɓe Lagine ɓen ɓurata ɓe. Si ɓe fotaali. Si ɓe fotaali, wonɓe yaasi ɓen, Lagine wonɓe yaasi ɓen, tampere nden ko waɗi kon haa Gineyen on yalti. Yaltuɓe ɓen e wonɓe ka nder leydi ɓen, si ɓe fotaali, ko ɓe ɓurata kon ko ko ɓuri e raɓɓiɗude. Wonɓe yaasi ɓen, daɗuɓe woo ka yaasi. Wayri hay wonɓe yaasi ɓen no riski aray ka heɓa problème. Kono meɗen wakkilike ɗun ɗon, men wakkiloto ɗun ɗon. Kono Lagine liibay, si Allaahu Laamiiɗo on jaɓi, Lagine liigay. Liibay, wonaa ko faalaɗon ko hare, wonaa ko faalaɗon ko haɓideede. Menen men ñobbataa juuɗe amen ɗen, men deƴƴana on hannde. Kadi no men uniri non Alpha Condé haa o beebidaa, ko non men unirta ma an Mamadi Doumbouya haa wallinaa laamu ngu. Ɗun hooloɗaa ɗun. Men unete haa unayɓe ma ɓen ara ƴettira ma wa cofun, no ƴettirnoɗaa Alpha Condé non. Ɓe ara ɓe ƴetta ma ɓuri ko ɓe ƴettunoɗaa Alpha Condé kon. Alpha Condé kañun loowano e pikopuwal. An ko e pakapuwal looweteɗaa. Alpha Condé kañun loowano e pikopuwal. An ko e pakakuwal looweteɗaa. Ɗun ko teddungal ma. Teddungal mon onon hedditiiɓe ɓen, faalaaɓe jokkude ɓen. Anndaa ko Serelaka, maa ɗun ko CNRD, maa ɗun ko CNT, maa ɗun ko UDRG, maa honɗun. On fof mon on tumbete e pakalaaje. Onon leaderɓe ɓen fof on tumbete e pakalaaje. Sa yi'ii hannde, Lagine no waɗi o désordre ɗoo. Mawɓe men ɓen fof no jooɗii, no fermi juuɗe mun ɗen, no deƴƴi hok. Wi'etee ɓen ko mawɓe men, woɓɓe ɓen meɗen hecci ɗun. Halfinaaɓe postuji njani ɗin mi faalaa wowlude fii mun. A nanataa coordination no wowla. A nanataa imaamuuɓe ɓen no wowla. Fii ko moƴƴani Lagine kon, a nanataa hiɓe wowla. A nanataa ka Tabital Pulaaku fii ko moƴƴani Lagine kon, hooreeɓe ɓen hiɓe wowla. Ɗun miɗo tawaa e ɓen. A nanataa hay gooto e responsable ɓe halfinaaɓe ɓen fii ko haani wowlude kon, a nanataa hay gooto e no wowla. Organisation hay huunde waɗaaka. Ko tawata ara ɗun ɗoo no waawi wallitaade. Si hinaa barki Alla e ko nanuɗen kon e ɗee balɗe ɗoo, Alhajji Abdul Qaadiri Jonfo, hiɓe holla wondema haray hiɓe lansi appel fii yo yimɓe ɓen fow seeno, fii yo yimɓe ɓen fow yahu Jonfo le 22 décembre 2024 ɗoo. Fuuta fow, région ji ɗin, ɗuma, préfecture ji ɗin 13 no, yo fottu ton. E kala kadi ka Pullo woniri e nder territoire Lagine on, maa ɗun yaasi, heɓɓe feere fow yo yahu fotta Jonfo, no woodi ko ɓe faalaa yewtude jamaa on. Fii no waawiree faamondirireede, fii no moƴƴira. Yalla longinɓe konnguɗi moƴƴuɗi, taa ɓe heɓay suusuɓe waawde yeetaade Mamadi Doumbouya, wayri ko ɗun ɗon adotoo 31 décembre. Waaway ɓe yeetaade Mamadi Doumbouya, yo accu wota o bonnu Lagine. Sabannde ma Lagine no ƴettunoo accord, mawɓe ɓen ɓaawo ɗoo, ɓe ƴettuno accord, ɓe eesi gorooje ɗiɗi, ɓe waɗi pecce nayi goro. Fii wota ɓe janfondir. Fii wota ɓe haɓu hakkunde maɓɓe. Fii yo ɓe wonu huunde wootere. Fii yo ɓe tamondir. Fii yo ɓe yurmondir. Mama, clanɓe ɓen, maninkaaɓe ɓen bonnii ahadi. Allaahu on anndinay ɓe kamɓe maninkaaɓe ɓen ɓe bonnii ahadi. Sa yii ɓe heɓii lamɓe nayo, hay fus ɓe ɓokkaali si wonaa rasiisiyaagal e heen, on annday on waawataa ɗaynude taguɗo on. Menen hiɗo waawi men ɗaynude, kono on waawataa ɗaynude taguɗo on on. On regretay, on heɓay ninse ɗe on meeɗaa heɓude. So on sikkii menen men jooɗoto men ñobba juuɗe amen ɗen men deƴƴana on, on sikkii penaale. Wallaahi on sikkii penaale. Musiɓɓe an, immoɗen, daroɗen, dankaranoɗen, dartoɗen ɓee banndiiɓe. À partir de 1er janvier, woni ka nder leydi men, woni ka yaasi. Si mi wii non 1er janvier, ko mo 2025 wonɗo arde ɗo on. À partir de 1er janvier, woni ka nder leydi, woni ka yaasi, organisoɗen, raɗoɗen noone ko wi'etee kon ko ambassade e consul enen wonɓe yaasi ɓen. Wonɓe nder ton ɓen noone ka ɓe yi'i gouvernement Mamadi Doumbouya on no waɗa réunion hun, ko taw hara ko ñamaku, ñamaku. Ekkitee loppugol ñamaku. Waɗon e ndiyan e bidon hoy. Waɗon e saaku hoy poore. Waɗon ka saaku hoy mon onon sonnaaɓe wakkoɗon. Ƴetton on ñamaku sarkon ɓe. So on sarkii ɓe ñamaku pinkaaje ɗen, on jaɓay ɗe juuɗe maɓɓe. Si ko debbo hendii finkaari, si ko gorko hendii finkaari, si ko paykun hendii finkaari, sarkee ɓe ñamaku, jatton pinkaaji maɓɓe ɗen, fermon poliisi on, fermon gendarmuji ɗin, fermon kanji maɓɓe ɗin, saakon ɓe nder ton, naadee ɓe ñamaku e ñaaki. Naadee e maɓɓe ñamaku e ñaaki. Sorkee ɓe ñamaku e ñaaki. Hetton pinkaaje maɓɓe ɗen, hetton laɗɗe maɓɓe ɗen. Kono ɓee ɗoo ɓe haanaaka muññaneede partir de 1er janvier 2025. Oo feetuɗo, wo ko imaamuujo wonɗo Kankan ɗoo. Imaamu, mi anndaa ko imaamu honɗum, honno mi qualifiirta mo. Kono mi alaa ɗum innde wowlugol innde rawaandu ɗum, parce que si naa ɗum ndu mantoto. E haray en torike Allaahu on, yo Allaahu on waɗu nodditaandu ndu Alhajji Abdul Qadir Jonfo nodditi ndun, yo Alla waɗan e nodditaandu waɗaandu fiira e barke, hara en fof en waaway heɓude nafa e mun. Si onon mawɓe ɓen, onon almaamiiɓe ɓen, onon saykuuɓe ɓen, onon cernooɓe ɓen, so on immaaki dariɗon dankaranɗon hakkunde ɗoo e janvier, le 1er janvier, haray si guerre civile waɗii Lagine, haray onon kadi hiɗon tawaa e responsable ɓe ɓen. Onon non on fof mon, wonaa ka coordination, wonaa ka Tabital Pulaaku, wonaa ka politique, wonaa ɗum ɗoo, wonaa ɗum ɗoo. On fof mon, onon haanuɓe daraade dankarannoo ɓe, jaɓaali daraade ɓen, wayri opposant ɓe ɓen fof e nder Lagine fewndo ɗoo ko contre UFDG woni. Opposant ɓe ɓen fof. Alpha Condé no anniyii, no anniyii, wayri ko Alpha Condé lammini Mamadi Doumbouya. Kala waɗɗo ɗum e ɗiɗi on tigi o faamaali. Menen men faami ko Alpha Condé en joɗɗini Mamadi Doumbouya. Ko ɗaynugol, ko sulmugol njuuri yimɓe ɓen wonaa ɗon. Maninka ɓen no anniyii laamu ngun iwata e juuɗe maɓɓe. Awa en solay ɓe. En solay ɓe. En lancitay ɓe fii yo ɓe anndu tigi tigi on laamu Lagine ngun ko enen Gine ɓen fof hawti. Wonaa kamɓe tun jeyi. Ɗum ko ɗum woni ton. Lanndi alaa e ɗum, feccere lanndi alaa e ɗum. Laasana Konte meeɗii ɓe haalande. O iwinni fulɓe ɓen, fulɓe ɓen, si ɓe yehii haa ɓe décidii ɓe beebondirte, si ɓe yehii haa ɓe décidii ɓe ƴetti décision, waawɗo ɓe yiltude alaa, amen ƴetti décision. Men ƴetti décision. Men laamoo Lagine, men laamoo Lagine, maa ɗum lance Lagine, ko ɗum woni ton. Haray non wonaa menen woni responsabilité lancugol Lagine, ko faala ɗon kon, wayri on yahii on sortii yimɓe amen, neene gootooɓe amen. O yeetike ɓe kamɓe ko ɓe jalunkeeɓe, wonaa ɓe fulɓe, ko Union et Parents de Jalunke wi'uɗon ɓe. Mi anndaa hari leñol wi'eteengol Union et Parents de Jalunke no woodi. Sinaa Lagine, mi nanaali haa hannde leñol wi'eteengol Union et Parents. Mi nanaali hari leñol wi'eteengol Union et Parents maa ɗum goɗɗo no kereya leñol. Si wonaa Allaahu on, sorton ɓe e amen. Faale tun ɗuytugol men doole, fii on waawu arde bonnon Fuuta. On waawataa bonnude Fuuta si Allaahu Laamiiɗo on jaɓi. Onon Alhaji Alseyni Dalaba, innde mon nden mi wowlay. Onon Alhaji Alseyni Dalaba. E onon kala jogiiɓe jawle ɓen e nder Lagine Fulɓe ɓen, wallaahi ko faale ɗuytugol doole men ɗen ɓee ɗoo ɓe jokki. Mamadi Doumbouya en ko ɗum ɓe laamani. Mamadi Doumbouya en no anniyii mission mo Alpha Condé fuɗɗinoo on, ko Alpha Condé wi'unoo ɗon, ɓe uytay doole men ɗen ka commerce, ɓe uytay doole men ɗen ka population, ɓe uytay doole men ɗen ka haala. Ko ɗum ɗoo woni mission maɓɓe on. Ɗii ɗoo piiji tati woni mission maɓɓe on. Hiɓe anniyii ɗum ɗoo on ɓe waɗay. Si on immaaki dariɗon dankaranni ɗon, onon ɗoo sikkuɓe ɗoo on daɗii fof mon, on taway hay gooto e mon daɗaali. Onon sikkuɓe on dandii fof, on taway hay gooto e mon dandaali. Ko yaawuɗen immaade contre ɓee ɗoo woo, haray hiɗen fanɗini. Min ko ɗum ɗoo mi mari ko mi yeetoo on. Mi artay mi waɗa lefol tammol jooni jooni. Haray anndee wonndema ka fewndiɗen ɗoo, fewndanike en ka immoɗen liten contre ayɓe men ɓen. Ayɓe men ɓen ko maninkaaɓe ɓen, clanɓe ɓen, banndiiɓe ɓen, clochardɓe ɓen, ɓe wonɓe organise de racisme e haine e nder Lagine Conakry. Si en wowliraali huunde nden no nde woniri non, en wowlay ɗoo haa aduna lanna, ɓayri haray Allaahu no renti ko naafiqiyaagal wonɗen e wowlude, o jaɓantaa en. Ko maa nodden huunde nden no nde noddirtee non, ko maninkaaɓe, rasiisiɓe, heeneeɓe ɓen, ko ɓee ɗoo woni jiiɓitude Lagine, ko ɓee faalaaka Lagine yo moƴƴu. Si hinaa ɗum, salteeɓe ɓen, Seeku Tuure Nduru Buuse laamanike ɓe. Fattuuru ndun ɗon, Nduru Buuse ndun ndu laamike. Fattuuru wi'eteendu Seeku Ba Konaate ndun ndu laamike. Waladuuru wi'eteendu Alfa Kone ndun laamike. Waakalaaru, bandi salte, clan, bandi wi'eteeɗo Mamadi Doumbouya no laami. Hiɓe puusude mo. Hiɓe puusude mo. Hiɓe puusude mo fii wota o accitu laamu ngun. Onon mawɓe amen ɓe men hoolorinoo, wi'etenooɓe ko saykuuɓe e cernooɓe e waliyuuɓe, hiɗon yeeɓude kaamiluuje naaton ka nder juulirɗe. Ko ɗum waɗi si Allaahu on mooɓi ñaaki, mooɓi ñaaki ka juulirde, ka juulirde Leeluma, mooɓi ñaaki holli on, o seytinanii on, onon Fuutankeeɓe ɓen. O addi ɗi Leeluma. Fii honɗun Leeluma? Parce que saykuuɓe ɓuraaɓe hooloreede ɓen ko e nder Leeluma on jeyaa. Jeyaaɓe Kula, jeyaaɓe Zawiya, jeyaaɓe Sagale, foppu ko e nder Leeluma woni. Kula, Zawiya, Sagale, foppu mun ko e nder Leeluma woni. Tawata hara hiɗo ronkani en, hiɗo ronkande en, ko tawata kon hiɗo waawi e wallitaade. Hiɗon tawti wonuɓe ɓen ka tufunde Karamoko Alfa mo Labe. Anniyiiɓe Pullo laamotaako, yeru leñol maɓɓe ngol no woodi. Yeru suudu maɓɓe ndun no woodi. Wonaa leñol maɓɓe ngol, ko enen hawti leñol. Yeru suudu maɓɓe ndun hino woodi, hiɓe anniyii enen on, enen Fulɓe ɓen en laamotaako. Yeru suudu maɓɓe ndun no woodi. Hiɓe anniyii enen en laamotaako. Hiɓe wakkilii muynude, muynude ɓiraa ɗan ƴaake, kono ɓe wakkilaaki heɓugol ɓeynge ngen ka maɓɓe. Hiɓe wakkilii muynugol ƴaake goɗɗo, kono ɓe wakkilaaki heɓugol ɓeynge ngen ka maɓɓe. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. 17 décembre 2024, Jallo Mbappa Jaami. Mi jippitore ɗo mi waɗa lefol tammol. Hannde ko le 17 décembre 2024, ɗo Espagne. Mi arta e mon. Yo jam e kisee wone e men. Toujours ko min Jallo Mamadou Mouctar, Jallo Mbappa Jaami, mi arta ɗo. Mi hiwro en, en fof gooto ɓe innde mum e yettoode mum. Mi hiwrito kadi yimɓe wonɓe lan e hiwraade ɓen. Miɗo yaafini e kala wonɓe lan e addande message. Haray miɗo yaafini e mon. Kono Ilo Ba wowlirta non. Min e Ilo Ba ko système gooto men woni fewndo ɗo. E hedde message wonaaɗi addeede ɗin, tawata hara men waawataa jaabaade jama on fof, parce que yimɓe ɗuuɗuɓe meɗen weltani on, meɗen jarni on, meɗen torani en Allaahu yo Alla ɓantu fii men haa abadal abadi. Meɗen toroo on kadi sabi Alla, sabi Alla, wota on tewto yimɓe yaha yiltitoo. Ton tewto kala neɗɗo wi'eteeɗo yaha yiltitoo, ton tewto on. Jokken, wallaahi, si en jokkii, en tamondirii, en yurmondirii, en wallindirii, wallaahi, Allaahu on o wallay en. Wota on sikku kadi ko ko wi'etee communauté européen, maa ɗun CEDEAO, ɓee ɓe wallay en si tawi wonii en immaaki dariɗen. Fii honɗun? Saɓandema jawle ɗuuɗuɗe, des milliards de milliards, no yaltude e nder Lagine Konakiri ñande woo e ñande. Kala nelaaɓe Lagine, kala innaaɓe Lagine yo yahu Lagine. Si ɓe jonnaama ko ko ɓe meeɗaa heɓude, hiɓe renti gouvernement on fof, gouvernement corrompu. Ɓe ɗaɓɓanay ɓe jiwoy koy ɓe faalaa. Ko ɓe meeɗaa heɓude sifa koy jiwoy e labeede. Ɓe ɗaɓɓanay ɓe hôtelji ɗi ɓe meeɗaa heɓude. Alpha Condé no darni hôtelji Lagine, tata sa naati nder ton a sikkay hay wonaa Amérique wonɗaa. A sikkay wonaa hay Arabie Saoudite wonɗaa. A sikkay wonaa hay Dubai wonɗaa. Hakke maa ko nder ton ara tawa nder ton no waɗi. Ɓe naada ɓe e ɗum, ɓe addana ɓe jiwɓe ɓe ɓe faalaa boobohoy. Ɓe addana ɓe ñaameteeji tawata hara ko suɓaa tun, ko suɓitaa. Goɗɗum hara ko mara ko moƴƴintee ko par avion ardata. Goɗɗum ɗum ceepuuji goo hara ko Dakar defetee, ɗi waɗee par avion je ɗe addee Conakry. Taa ko ɗum bandiji ɗin ñaamata, clanji ɗin ko ɗum ɗi ñaamata. Ɓe jonna ɓe ɗum ɗon, ɓe nannga laawol maɓɓe, ɓe yaha ɓe ferma kundule maɓɓe. Ɓe inna ɓe arde, ɓe yiida e jamaa Gine on, ɓe ara ɓe yiida e gouvernement on tun, ɓe nannga laawol maɓɓe, ɓe yaha ɓe yiidataa e opposant ɓe ɓen. Mo arii Lagine, fii moƴƴingol Lagine, o yiidaali e UFDG, e yimɓe UFDG ɓen, haray ko e fenaande on tigi woni. Laamiiɗo Lagine fewndo ɗo'o, Mamadi Doumbouya, laamiiɗo Lagine on, way tun o wi'i o jooɗodotaako e Alhaji Cellou Dalein Diallo ɓe yewta. Yimɓe makko ɓen no interdisi mo yo jooɗodo e Alhaji Cellou Dalein Diallo ɓe yewta. Wayri mo anndi ko peut-être so jooɗodii e Alhaji Cellou Dalein Diallo, ko ɓe fenanta mo kon fof, maninkaaji ɗi, maninkaaji dundarankeeji, heeferaaji, ko ɓe woni e fenande Mamadi Doumbouya kon fof. Si tawi woni Cellou Dalein Diallo e makko jooɗodike, kanko tigi o annday ko fenaale ɓen ɗon bandi salteeɓe woni ɓe ne'irde, woni ɓe fenande. Souleymana Konde e Ismaila Konde, ɓe wowlino ɗum. Ɓe inni wondema kamɓe ko ɓe wona e ne'ireede kon ka cuuɗi, wondema ko enen fulɓe ɓen en moƴƴaa, enen fulɓe ɓen en haanaa laamaade, parce que enen sen laamike en tampinay, ɓe waɗi ko beppaale woni ɗon. Alaa moƴƴuɗo e nder Lagine. Si tawi woni Lagine fulɓe ɓen moƴƴaa, haray moƴƴo alaa e nder Lagine. Si pullo moƴƴaa e nder Lagine, si pullo konotaake e moƴƴuɓe ɓen e nder Lagine, haray moƴƴo alaa e nder Lagine. Mi yi'aali yeru ko mi jindi kon e yeru ko mi aafii kon e nder aduna on. Mi meeɗaa taw yi'ude moƴƴuɗo ɓuri pullo jeyaaɗo, tentinii jeyaaɗo e nder Lagine Konaakiri. Awa mi torike en. Wayri tun ɓe wi'ii wondema ko maa haɓen, wakkiloɗen ɗun ɗon. Wota en salano ɓe ɗun. Si goɗɗo yawike ma, wano exemple, menen ko men wonnoo paykoy, on tuma hari ko fewndo jippirgol woodunoo. Ñannde goo, tawi toujours wayri min miɗo fanɗi, ka innaa jippiroowo, ko kutooɓe waɗatammi. Kutoo. Ko kutooɓe waɗatammi, o weyna min ko min e Muttaari jippirta. Mi yaggini ɗun, mi yaggini. Wakkilaare an nden, ketagol an ngol, suusugol an ngol, yiɗugol lan goonga on, yiɗugol lan anngal salaade boykoteede, e salaade hersineede on, wakkilinimmi Allaahu on o itti ka bawgal makko. Ɓuru ngii njanɗude ngin inna tun ko jippiro, ngii inni kisan ko min mi ƴetti Muttaar, parce que on tuma mo bee ko wi'umi, kaari ar jippiren, kaari ar jippiren. Allaahu on o, mi anndaa ko on to ittiri doole. Ɗoo yo inni yo mi ar men jippira, tawi mi sorii ka ley koyɗe makko. Parce que mi monike, mi anndi ko o faalaa ko barmingol lan. Tawi mi sorii ka ley koyɗe makko, mi ronndii ngii haa dow, mi patti e leydi, hoore nden fumpii ɗon e hayre, ƴiiƴan yalti wa seeɗa wona sabu makko. Gila nde ma nden ñannde, hay e gooto e ɓen ɗon on, ɓe fof goreeɓe an ɓe. Kala innaaɗo e jippire Jallo Bappa, himo wi'ude on, "Aa, on ko feesuɗo non." On ko feesuɗo non. Awa, musiɓɓe tedduɓe, musiɓɓe tedduɓe, si en wakkilike, wallaahi Allaahu on o wallay en. Inna Allaha ma'a saabiriin. Allah no wondi e muññiiɓe. E waɗii muñal. Wota gooto wi'u en muññaaki. Ɓee naafiqiiɓe wonɓe wi'ude kañum waɗay neeru neeru, haa ɓe waawa faamondirde e Mamadi Doumbouya, e ñannde goo Mamadi Doumbouya ƴetta laamu jonna ɓe. Wallaahi, billaahi, tallaahi. Wallaahi, billaahi, tallaahi. Wallaahi, billaahi, tallaahi. Maninka ɓen no deesidi. Si laamoto Lagine ko satti woo, ko satti si laamoto Lagine ko kamɓe wonaa pullo ɓe jonnata pullo Lagine laamu. Hiɓe huɗi, mawɓe maɓɓe ɓen no haɗi ɓe. Wayri enen mawɓe men ɓen hay huunde alaa en e waɗande. Ko wi'etee kon ko ko haani kon hedde ka laamagol, mi woni wowlude fii mum. Hay huunde ɓe alaa e jaɓude. Hiɓe jaɓude du'anaade maninkaaɓe wonɓe warde ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Hiɓe jaɓude du'anaade ɓen ɗon, hiɓe jaɓude janngande ɓe kaamilu, jaɓude ɓe yeeɓande ɓe juuɗe maɓɓe ɓen, ɓe du'oo. Kono ɓe jaɓaali en enen wallitaaɓe. Maninkaaɓe ɓen no deesidi pullo laamotaako Lagine, yeru hiɓe wuuri. Awa enen kadi en deesiday maninkaaɓe ɓen ko ɓe deesidi ɗon kon, en deesiday ɓuri ɗun, anndinen ɓe pullo laamoto Lagine. Fii yo leƴƴi hedditiiɗi ɗin anndu pullo wonaa ko maninkaaɓe ɓen ne'iri ɓe kon, yeeti ɓe wonndema pullo ko ko boni. Anndinen ɓe pullo ko moƴƴo. Ko wi'etee pullo ko ndimu, ko jogiiɗo ndimu woni pullo. Pullo si alaa ndimu haray wonaa o pullo. Pullo si jogaaki teddungal haray wonaa o pullo. Pullo si wonaa julɗo, timmuɗo, moƴƴuɗo, moƴƴinoowo, wonaa o pullo. Kono non, pullo jaɓoowo yaweede yawitee, añeede muusa, ko iññineede on ɓuri muusude. Enen ko yawre wonduɓe yawi en jooni, wonaa añeede on. Parce que si ko añeede on, ɗun ɗon no ñawndoo. Kono ko yaweede on ɓuri wonde ko muusi kon, ɓe yawi en, ɓe yawitike en. Mi sikkude kamɓe way tun hiɓe jogii doole, hiɓe darii dow ga. Ɓe yejjitii doole Alla ɗen no ɓuri ɓe. Farñitere wootere no waawi ɓe lancude ɓe fof. En fof en yi'ii ko ɗii bandiiji woni dogude ka juulirde Leelu maa to. Ɓen ɗon ɓe fof maɓɓe. O yi'i ko ɓe woni dow almaami on no waɗi dolokun danehun, kanko hikki yeeso. Kanko ɓuri wonde roomaade. Ko hay waɗoowo formation militaire dogaali dogudu ko ɓe dogi ɗon ko. Ko kamɓe ari yaaɓi oya haa o maayi, ɓe yilti ɓe inni o ko ñaaki fiɗi mo. Musiɓɓe tedduɓe, penaale ko woni ka men kon. Ko ɓe haɓɓitii ɓe ne'ira en penaale kon. Enen mawɓe men ɓe ne'ira en goonga. Ɓeya ne'iree penaale wondema pullo moƴƴaa. Min ko boobohoy maɓɓe koy tun mi yi'ata no wi'a, "Fulee maɲin." Boobohun maɓɓe, boobohun maɓɓe. Mi yeetinoke on Alpha Condé yahuno Cameroun. Cameroun. Ɗun ko 88. 87, 88. Ka fin, 87 maa 88 début. Mi yejjitii exactement ko fewndo on. Alpha Condé yehi ton, tawi ko mission ɓe yehi. Ɓe ɓe jindayno fii faamintingol kamɓe ko ɓe politicien, beppeeji politicien. Goɗɗo goo, men hawri ka Briqueterie e nder Yaoundé, quartier no wi'ee Briqueterie Yaoundé. Men hawri ɗon. Tawi miɗo yehi ɗon e taabal, miɗo yehi ɗon soodugol kaseteeji, parce que fewndo on tuma hari musique, sa hetto musique ko kaseteeji soodata, kaseteeji waɗa e rajo. Fewndo on tuma kadi hari ko wiyetee wolku kon no yalti, ko kon ɗuma ƴettetee ni waɗee ka ƴetta ɗi hippoɗaa ka ɗuma fii ya heɗo musique on. Hara a waɗaali bruit e goɗɗo. Miɗo yehi soodugol ɗum, ɗin ɗiɗi. Ka won ɗoo ni miɗo renti ka mi woni wolde fii mun ɗon ka oya tawnoo lan ɗon. O ndaarimmi, o inni, "Eh, payku." O wi'i, "Toi, tu es Camerounais?" Min ni mo, "Non." En tout cas, si toi, tu es du Sud? Min ni mo, "Non." "Tu es Peul?" Min ni mo, "Oui." "Quelle nationalité?" Min ni mo, "Guinée." O wi'i, "Alpha Condé, le opposant guinéen, il est là. Si tu veux, je vais t'amener chez lui. Tu veux aller le voir?" Min ni mo, "Oui." O ƴettimmi, o naɓimmi haa ka Alpha Condé. Wayri Alpha Condé yalti, yi'i lan tun, o inni, "Ah! Ko ɓikkun pullo ni. An ko pullo?" Ii. "Ah, pullo moƴƴaa." Camerounais jo lanndii ko honɗum woni ɗum. O wi, "Non, ça c'est des Peuls, ils sont très mauvais." Hersi oya. Parce que kanko fii makko, si Alpha Condé yii lan ko mi paykun, paykun kadi, o weltoto haa Alpha Condé minimise mi e yeeso oya. Ah, ça c'est des Peuls, ça c'est des Peuls, ils sont très mauvais. Awa ngayngu ngun, ko ɗum ɓe ne'ira. Ɓe maninkaaɓe ko añuɓe fulɓe. Wonɓe Lagine ɓen, wonɓe Côte d'Ivoire ɓen, wonɓe Mali ɓen, wonɓe Burkina ɓen, Lagine ɓe inna ɓe maninka. Ko ɗum firti ko Malien ke, Malien ɓe ke, Malien ɓe worɓe arnooɓe ɗon, Malien ke. Malien ke. Njulaaɓe ɓen, ɗum woni ɓe ɓe Côte d'Ivoire. Moosiiɓe ɓen, ɓe ɓe Burkina Faso. Bambarankooɓe ɓen, ɓe ɓe Mali Bamako. Ɓee ɗoo ko mo añidi pullo alaa. Kala kadi ka wi'etee maninka, kala wi'oowo ɗii kooji, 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 kooji. Ɗii kooji. Mi sikki o yi'i jaakankeeɓe hodduɗen ɓen Fuuta. Alaa yiɗunooɗo jaakankeejo ɓaawo ɗoo ɓuri en enen fulɓe ɓen. Parce que enen e jaakankeeɓe ɓen, e jalunkeeɓe ɓen, e seereraaɓe ɓen, ko enen ɗoo woni leñol gootol. Ko jinndugol ngol senndi leƴƴi men ɗin. Ko ɗum waɗi si haalaaji men ɗin kadi ko ɗi gooti. Ko hoddigol différent ka hoddaa ɗon, ko ɗum senndini haalaaji ɗin. Kono ko woni yeeso kon ittay kumpa. Si on sikkii, on jiiɓitay fulɓe ɓen, ɓuri ko wonɗen men e jiiɓtude kon, on sikkii penaale. Si Allaahu laamiiɗo jaɓi. Menen kadi men immoto, men daroo, men dankaranno, men anndina on ko Gine men jeyaa. Men ɗenƴotaako on, men ɗenƴitotaako on hannde kadi. Ko menen wi'unoo men waɗay neeru neeru, men firti neeru neeru zéro. Ko faalaɗon kon en waɗay ɗum. Insha Allah, ko faalaɗon kon ko ɗum watten. Mamadi Doumbouya, yimɓe no jooɗo. He, Mamadi Doumbouya, il va faire continuité. A la mierda. A la mierda. A la mierda. Bawuri. Bawuri. Allahu on holla o wondema le 1er décembre 2024. Kursuji mon ɗin ɗi lanni. O halki fii mon onon wonɓe ɓen e dogude e ɓaawo Mamadi Doumbouya fof, o halkiti fii mon. Le 1er décembre 2024, Zérékoré. An Bawuri, yalta, wi'a wonde Mamadi Doumbouya jooni foto makko hollirtaake e kala noone organisation ji salteeji ɗi wonno ɗon e waɗde ɗin. Jooni taa ko an tigi wonata tête fii fuɗɗitagol, wayri o resi sal ɗum ɗon, addon kadi penaale goɗɗe goo, ɓakkaale goɗɗe goo, haa con wi'on kadi jooni wonde makko refondation. On bu'iday e ɗin refondation ji on fof on, onon gouvernement Mamadi Doumbouya, on fuɗɗori Mamadi Doumbouya haa memi ka leydi. On bu'iday e mum. Sabande ma men yaafantaako on gilande ma le 1er janvier. Kala ko men wi'unoo kon men accay, men accataa hannde kadi. Meɗen yaafini e kala lanndinooɓe men yo men accu. Men fuɗɗitoto. Ɓuri ko men wonnoo kon fewndo Alpha Condé. Haa Mamadi Doumbouya piitoo e leydi. Ɗum ko ɗum woni ton. O piitoto e leydi net. Laamu makko ngu yaray follere. Ɓuri ko yari follere fewndo ɗoo kon. Ɗum ko décision ferme. Insha Allah. Jallo Mamadou Moutar Jallo Mbappa Jami, toujours anndi ton hannde ko le 17 décembre 2024. Jallo Mbappa Jami, jibinaaɗo ka district Jami, sous-préfecture Terre, préfecture Mali, région administrative Labe, d'origine Labe Ɗeppere. Min non ko mi ɓurata conseil de. Ɓayri Mamadi Doumbouya on ɗon on mi anndi o perdi contrôle, o alaa jaɓude conseil. Onon waɗaaɓe ɓen, onon waɗaaɓe ɓen ka district ji, lamminaaɓe ɓen ka district ji, anndee ko onon woni piindi Lagine ndin. Onon waɗaaɓe ɓen délégué spécial, anndee ko onon woni calɗi Lagine ɗin ka piindi ndin siŋii ɗon. Onon wonuɓe sous-préfet ɓen, anndee wonde makko onon woni calɗi njani ɗin, wonaa cewɗi ɗin, calɗi cewɗi ɗin ko délégué spécial ɗon. Calɗi njani ɗin ko onon sous-préfet ɓen. Binndeeje ɗen, binndeeje ɗen ko onon gouverneur ɓe ɓen. Ɗaɗi ɗin ko population Lagine on. Ɗaɗi ɗin ko population Lagine on. Si on fijiri, ɗaɗi ɗin fof mun hino mayde, on fof mon maayiɗon nde wootere. Lagine hannde kadi wontataa leydi ndi tawata hara Démocratie wonata e nder leydi ndin. Ka rewetee wo, ka rewtetee wo. Kisan ma on tuma. Lagine, démocratie ñiiɓay Lagine. Men décidi ɗum menen. Si Allahu laamiiɗo nde. Men wi'aali non men luttata e mum. No waawi ka men lutta e mum, no waawi kadi ka men daɗa. Wallahu alam. Parce que ko maa waɗee sacrifice. Men waɗi hoore amen sacrifice fii libérugol Lagine. Mamadi Doumbouya, tu vas regretter pourquoi tu es en train de nous trahir. Inch'Allah, tu vas regretter. Tu vas regretter, tu vas pleurer comme un enfant orphelin, la manière que moi-même je pleurais lorsque j'étais enfant, que j'étais orphelin. Perdu la maman et mère, la maman, mère et papa. Comme j'avais pleuré lorsque j'étais enfant, tu vas pleurer plus que moi. Parce que moi, j'avais pleuré parce que j'étais orphelin. Mais toi, tu vas être plus orphelin qui était des années passées. Vous avez regretté pourquoi vous êtes en train de nous faire tous. La Guinée aujourd'hui est devenue comme orphelin. Ils ont attendu leur papa, Cellou Dalein Diallo. C'est Cellou Dalein Diallo seulement qui peut revenir aujourd'hui. Il va être le père de tout le monde. La Guinée va avoir des papas et la maman des nations, Hadja Halimatou Dalein Diallo, elle va revenir, elle va être la maman des nations de notre pays. Vive UFDG, vive l'ANAD, vive Cellou Dalein Diallo, à bas tous ceux qui sont contre UFDG, à bas tous ceux qui sont avec l'ANAD. Vive l'ANAD, à bas tous ceux qui sont avec CNRD, à bas tous ceux qui sont avec CNT, à bas tous ceux qui sont avec le gouvernement de Mamadi Doumbouya et le gouvernement de Bah Oury. J'ai fait une petite erreur sur l'ANAD. Je demande excuse parce que je suis trop nerveux. À bas tous ceux qui sont contre la démocratie dans notre pays, comme Mamadi Doumbouya avec ses clans, comme les vieux malfaiteurs de Kankan, les Malinké malfaiteurs, racistes. Tous ceux qui n'ont pas racistes, je ne le dis pas. Tous ceux qui veulent que la démocratie se règne dans notre pays, c'est pas eux. C'est les mauvais. Et je vais m'arrêter ici, 17 décembre 2024, Diallo Mbappa Diallo, ɗo Espagne. Albarka mum.